Croeso nôl ato ni, Rob Jones a Finne Heledd Cynwal yn edrych ar gystadleuaeth arbennig yma, sef yr hosglwm arbennig, tlws tydi i'r ebol neu'r eboles ore yn yr adran yma. Adran C. Sef yr adran C. Dyma'r ffordd mlaen wrth gwrs, holl bwysig. Os enillid i fel ebol yn y sioe frenhinol, mae yna gobeith. A mae bwrpas i dy fywyd i. Ac i atgofio, fe welon ni Bryn Sion Dundandi. Mae penderfyniad wedi bod. Dyma'r ceffil o'n i sôn am Bryn Sion Dundandi. Yr ebol gorau, yr ebol dyn tu flaen i ni. Wedi cael y wobr am yr ebol gorau flwyddyn hyn yn yr adran C. A fel wyt ti'n gweud, mae'n lun ar gyfer y dyfodol, achos pwy a wyr beth i gwyddiff gyda'r ebol yma yn tyfu a datblygu. Odi. Has awarded the Special 64, which is the Tuffy Trophy, along with a special reserve. Fi'n siŵr bydd perchynog yr ebol gorau, Bryn Sion Dundandi. Ceri Fel, ffrind mowr i fi, Brynfa Bryn Sion, Niwent. Bydd hi'n bles iawn, mae rhaid gweud. Mae'n llwyddiannus iawn ar stoc ifanc sydd gyda fi. Ac yn felus iawn bydd yr ffact bod yr fam a'r dad, taw hi sydd wedi magu popeth yn y gwlad sydd yn agos, sydd yn bwysig. Gemma Paxford yn arwen, yn gweithio i Ceri. Does dim neb yn well. Wel, mae'r llun yn gweud y cwbl, a mae'n lun hardd iawn hefyd. Dyma ni, Gemma Paxford yn arwen, yr ebol sydd wedi mynd ar hosglwm arbennig tlws tydi, llongyfarchiadau mawr iawn i Bryn Sion Dundandi ac yn eiddo i Ceri Fel. Diwrnod i'w gofio yn sicr.